Tini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni Kokborok bai hwnkha khe tamo rasa uko. Rasa chibrwi. Hwnkhe 114 tomo jonmo divos bini achaimani salno chwng Kandaran Senapati ni bongsongwi oro Jomadar kami o chwng khaikha bini achai salno palainani bagwi belai belai khe tongthokjak. Hwnkhe kiphilwi phaimanya tobo phano bo achai tamo tamo samungrok chini Tripura hani bagwi kaham khlaikha. Abo ani sai ulo sanai obono tei khwnanai. Borok le laibumano tei nai kwbangma wngkha chesta khlai tongo. Hwnkhe bini logi logi tongo kisa sai manmani. Tabuk airport rok hwnkhe kwbangma phatar ha bai kwrwngnani bagwi lama swnam kwlangma rok. Hwnkhe abo se chwng laibuma o rwngnok rogo phwrwngwi manya. Borok o buini hani borok rokni kok rokno chwng phwrwngwi ma tongo. Abo bagwi agini simi no kha dujak ani bini, chini Tripura hani kwbangma wngkha bubagra rokni kok rokno saimani bagwi. Hwnkhe abo hai khe tabuk chwng twrwk twrwk khlaiwi sai manmani bagwi. Obo taibo suarjak thung, hwnkhe taklai mok khaima hai khali taibo kotor khaiwi o Jomadar kami wnglang khina khapra wnglang. Taibo borok gathering khai khlai manani bagwi nai o Kandaran Senapati ni bongso rokno ang uko kok kwchari kwlangnai. Khali omo hai o salo tei waisa kwbang khaiwi khlai manani bagwi. Hwnkhe bwswk bosorni pore bo tini tei waisa Krishna ni achaima sal bai bini achaima sal mili laikha, abo jara jyotishi rok khe borok sai mano, bwswk oboni pore khai din dan bar bur jotono ekwi wngkong thangkho mili laikha. Hwnkhe abo u ukoni grohoni ukoni guri mani twi kha, hwnkhe taklai khe bahai khe chorok thaklai thangkha, tini jonmo ostomi bo bini bo birthday, hwnkhe bono achai phuru bo gonok sama tongkho. Krishna achaimani salo nini bwsla achaikha, bono Bir Bikrom phardi hinwi sama tongkho. Hwnkhe a bagwino bini bumung Bir Bikrom hai pharjakmani ta. Hwnkhe abo kokno taibo kwtal bisi rogo taibo nong kamini chwrairokno khwnari mankha khe kaham. Aswk khaino ang haikheno ani khe. Special tini je panani twi thang twi thangnai. Borokno ma sini, Tai obo hai kheno chini tini Kangra Senapati bosongni narwai okra wngwi narwai motomwi sokhai sokhaijak borokno okra chini thwi kwrwng laibumani srisitini kok taknai, kok swnamnai, chini kokno teibo warwnai, chini sinimung rwnai. Borok mama sini tei obo hai kheno khai sokhaijak, chini borom gwnang okra mama song rok nai ang kha. Khe abo hai kheno khai sokhaijak, aina hai chini eko borom gwnang je mami, khai obo hai kheno chini se Jomota kamini borom gwnang okra Thago Dita. Tei obo hai kheno khai sokhaijak chini Kali Songkor Thago Sarani ang Thago Dita rok gwnang. Tei obo hai kheno chini o se Jomota kami tei chini Kangra Senapati bosong joto okra ma phani sak baksa, tei ani sak soman, tei ani sak kusurokno ani khapangni khulumung tei hamjakmung chibai yapharwi khai thani kok. Tini belai kheno tongthokmani sal, tini laibumani sal, tini 114, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani achaimani sal. I salno twi chwng belai kheno kung chukmani kok, kung chugwi tongo. Obo chini sara haste Tripura o. Tai chini obo hai khe chwng o je chini panda no teibo naithoknani hwnkha khe teibo chwng bwskango kwbangma swikwrwng rok tongo, bongni thangwi bo chwng teibo swrwngmung rok nalaino. Ang je kisa kok samani aswkno pai swnam. Chini Kangra Senapati bongso wngwi jotono phung kaham, kaisa. Phung kaham. Hwnkhe belai hambai chini Kangra Senapati bongsono hwnwi rwgwi chwng kurum kuthum kai bisi kwbangma kwdwkma khaiwi chwng kwlwk tonglaimani sinilaiya wngwi tonglaima jorao. Chwngno o sinimungno chaitugwi tei swnamwi tubuphainai chini adong songrokno borokno se puila hambai yapharo. Moni yagulo ang hambai yapharo, chwng ano tini o kok sana bagwi jora rwkha kisa. Haiphano ang kunu sai manliya. Tamo khe je khnamani, je nukmani, o karon rokni buktwi abono sanai. Tamo khe omo hai kheno chwng twrwk twrwk sate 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 chwng knowledge barinai, hai kheno chwng swrwng manai. Hai khe hambai, teibo chini okra tei manjak khaijak, chini dophani wngwi wngya khe chini Kandra Senapati bongsoni wngwi chini rangchak, chini rangchak ekdom rangchak khe phano mulyo gwnang chini sir rokno bo. Hai khe phaisa phaisa teibo bumung phiya, jora bo kom ba kisa sani bagwi. Ang kolaimani tei sir ni bo yang kisa information bo nakha. Hwnkhe chikon te sanai kok tamo sanai hwnkhe tini belai chwng omo hai man tongphano ani bisingo kha bisingo ani personal income belai kha khamjak si. Mo hai chwng achaini swkang chwngwi tongna nangmani. Mo hai khe chwng no brum brum, office brum brum, chwng omo hai khe chwng palaijagwi tongna nangmani. Hai phano chwng tamni bagwi hwnkhe o hano tabuknai buini hani borok wngma karonwi chini o laibuma wngya khe history chwng bujak thangkha swngcharo. Mo hai kwbangma no bujak thangkha chwng chini kubui kokno ta sadi haiya hwnkhe nokni o kubui no phano te saimiya jat khai jemon chini Rajmala bijara ni thangkha rok hwnwi ani sokara tongnai rok buktwi bo khwnao tei kwbangma omo hai rok wngwi thangkha. Naidi kubui no chwngno muthubwi tongna nai. A jinis rok chwng tabuk swrwk swrwk kasai phaikha. Tabuk tamhinai gonotontro ni jug ba tabuk jemon sorkar change wngmani pore chwng kisa thangkha chini kisa historical kaham kaham chini bubagra je khailaimani abo kaisa phunuk rwjakha jemon national nini international borok haikhe haphai no nukjago abo chini Tripura ni bubagra swnamlaimani. Haikhe chwng mankha abo chwng twrwk twrwk tamo hwnkhe obono sajago, kubui bono kebo narwgwi tonmaya, kubui bo salsa joi wngo, nwng jesa phano bono khorokno nai, abo chwng twrwk twrwk nukjak phaio. Abono jotono a jaga norok jotono phai manjak manai tei phaibaidi, oro bo chwng chini rangchak chini Kandra Senapati bongsoni wngwi chini sani twi aro tei kaham teisa bo chini aro bo speech khainai, bini tini onek bor sakma. Hor paikhe bo aro TF hinwi Agartala tongo, bo phainani hinwi ani je uansukmani. Obono aswkno sanai tini o Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya achaimani salo abo samino ang. Kandra Senapati bosong, Ayuk Lokpor, Tipra chini bosong, ayuk logoi, teibo hamari manthung. Chini o kwthar sal, obo nukung chini somoi. Tei chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya chini achaimani salno rwgwi omo hai khe achaimani sal palainani bagwi Tripura sorkar bai daklaijakmani daklainai bising siko. Exactly date saimanya. Je government omono declaration mani ba gosimung rwmani. Hwnkhe o gosimung manmani ukulugo norok hoito baksa saimanna, baksa ba tabuk saimanya tongnai tongphano. Bwswk jora twi gonjona gotona mang laikha. Thaichung to kwbangma borok sai thangkha. Jesa bosongni, jesa gustini, jesa jatini bini jodi laibuma kwthang kwrwi hwnkhe o jati gustini kunu bumung se kwrwi. Haini bagwino tini ancient history, Indian history, nini rajyoni history hwnwi chwng syllabus o porima tongo. Itihas, history mane ekdom must. Obono tongo, শিক্ষা মানুষকে দেয় চেতনা, চেতনা থেকে সৃষ্টি হয় যন্ত্রণা। Bangla bai jeta sajak tongo. Swrwngkha hwnkhe bo sinai. Hwnkhe sika khaino bo sakno bo naituknani chesta khainai. Karon ang porikha hwnkhe, jokhon ang history ba itihas no pori rwano, chini ancient history, Indian history, Tripura ni bibhinno jati gosti ni itihas ba poriwano, India ni bisingo khe bibhinno jati ni itihas ba poriwano, prithibini Asia ni mohadesh ni bisingo jata jati gosti ni kokno chwng ma pori ma sio. Phiya ba ang khai boroni ani jati ni ang bo bosong ni borok. Ani bosong bobo, buphuru simi se abo naituknani nangnai. Jodi ma poriya khe chwng nang tingkha. Chini itihas no chwng ma sama pori liya. Chwng se sigraiya puila phuru. Tamoni bagwi boni sa swkang o phatarni phainai siyan gusti rok. Kaisa gusti no sokmanani hwnkhe obono swkang nango. Itihas no phobna. Hwnkhe obono phobwi buchai kunu phano siliya nukliya hwnkhe jai kisa chokam soi aro khotong khai tongo. Mora abono hinwi. Phiya ba boni bagwino o Rajmala no agi chini chuchu bato songni amalogo chwng nana chuchu songni thukti kisa khe khna rwkha. Rajmala hwnkhe no nogor tong se malai liya, bo kirijakmani jani nogo Rajmala boi tongo, bo hakoro se ma phobjak. Haikhe soto soto hazar hazar omo hai chini Rajmalani laibuma phobwi thangbaikha, uri chai thangbaikha. Phiya ba baksa baksa belai kha kotor khlai ba belai khai bobo jotno khlaiwi huywi narwkmani a kangsa kungsu marwkmani no tini rwchari phaikha. Hai salaimani kubuini kechen kwrwi, kubuino kebo khobwi tongmaya, hani bwsano kebo sokomoi maya, prithibio abo itihas. Utthan poton hwnwi kaisa tongo juar bata. Swkang. Ar borsa aboni se teibo swkang se chini raja chamani. Aboni proman manlaikha. Abo manwino army cantonment. A bwskango tabukbo swijak. Joto je borok thangnai mani chwngbo thangnai. Hwnkhe o je itihas no revive khainani thangkani kom khai oboni bising bising choba ma khalai liya. Chini se swkang tongnai to borok khaikhe no borok mankhai maliya. Chini jorao chwng motamuti je manmano twiwi chwng belai khai cha tong khlaikha. Je jotoni sani ur patilaimani hwnkhe Singarbil, Tripurani je Birkhung Khola Airport, agi bumung tongmani Singarbil. O chini bubagra Bir Bikram Manikya no abono bo songchai kwlangmani. Phatarni desni borok bai thanglai se khatonani bagwi aeroplane nango hwnwi bo abo bwswk sak thari bo khailangmani. Hwnkhe bo jodi sak khopor hwnkhe, bo jodi bumungno painai borok hwnkhe, bini mungwino khlai kwlang thangmani. Khaiya, hapti sense kwrwi chini thani. Abono se bwswk bisini ulo thanai sommoti babe somorthon khaio. Tar mane no, bo bai Congress ni duita party ni rok hwnkhe 59 jon MLA somorthon ni khibka. Tai khoroksa MLA somorthon rwliya sabo INPT ni MLA Bijoy Kumar Rangkhol. Bo saichungno bachai saka. Abole ang gosi maya. Norok bebak gosi phano ang abo gosi maya. Big Tiprasa wngwi. Norok jodi no aswk khe bumung senani muchung ang klaiba, obono je swnamwi kwlangnai Maharaja Bir Bikram mungno khainani tong. Tamo apotti tong? Bo ba bini mungwi khainani hwnkhe ba bini mungwi khai kwlang tamo wngkha aphuru. Bo to bini bumungno painani naiya ba bini bumungno awai khainani naiya. Hai hwnkhe bo kaisa jagani bumungno riwi Singarbil ni phari kwlang thango. Hai tabuk Singarbil no nore kubun kwtal bumung rwnani nangkha hwnkhe ba Maharaja Bir Bikram Manikya ni mungwi khainani nangkha. A thaisa bai khe, khoroksa MLA bai khe, bosoi bising bachaswi twngnang sak kwthai khe thangmani, abo tai photo bo manlangya. Jotoni somorthon rwjak. Aboni logo logino chwng jang social samung khainai rok, social activities jara khai tongnai rok, chwng jara literature ani culture no twi samung khai tongnai rok, Emon bhabe khai thangwi romlaikha chwng, bishes kore MFK, Movement for Kokborok, chwng misil meeting khainani chini kunu sadhyo kwrwi, chwng lama bo bikhobh misil khainani chini kunu sadhyo kwrwi. Tamo hwnmane oborok wngkha jotono bikhuti samung tangnai. Database itihas no khurui tisari waisano hapung sapung nai gyan khai nai nai kariui direct thangwi governor no rwkha, pradhan mantri no rohorkha, rashtrapati no rohorkha, chief minister rwkha, yang no rwkha, yang no rwkha. Uram uram chwng abo gerak lama, gerak lama last o jokhon BJP sarkar o phaio, deputy chief minister Bishnu Debbarma no chwng rak karo. Obo nini buto, chini slai nwng se teibo jora pungnani dorkar. O jora phano jodi family wngkha ni teibo wngkha. Bo kok rwkha. Harden sona. Bo kubui no tok togwi thango. Hwnkhe 18 phaimani, 18, 19 thangkha, 20 thangkha. Wai swk ma thangkha. Seto hwnkhe abo simi ya, yang governor tabro, yang bro, yang bro, hwnkhe no. Abono kari tong yang sakati politics ba jara tini jatiyotabadi andolon khaina borok bo khlai tongo. Haphano borok kai sakati ni refer bising samaj khai maya. Amtwi database kari maya. Chwng se ma rok. Chwng bebak political ni leader no chwng copy kaisa kaisa kaisa. Nor bo mungti ki khobor. Hwnkhe borok ba rajniti sanai tabuk tai abo joro se mano. Rajniti jokhon thwngnani thang phuru khe borok o aswk khe tongwi ma thango. Ha, bahai khe ang power o phainai, bahai khe ang ah jaga thang sobainai. Abo se belai khe dorok wng thang ba, o asol no khe pogwi thangwi abono karkak twi wng thango. Hai bagwi se gap wngmani karon. Kintu joto jaga no, joto jaga no tongo. Jara jekunu bongsoni ba jati. Omo hai literature ba culture twi samung tangnai rok, borok se asol dopha hodani samung tangwi borok se ragwi narwknai rok. Tei Assam o khai Assam borok Sahitya Sabha. Borok ba abo jodi wngkha abo mas mangnai. Tini ya chwng abo nearest future chwng abo mas mangwi rwnai. Norok ar chwng jotono. Hai khe je chini generation chwng kaham khe chwrai chwrai khe Tripura ni laibuma no sari mankha khe bini bwskango nwnai. Bo kha nangnani sinai, bo jati motomjaknai, bo hamjaknai. Haiya hwnkhe tamo nai, o buino kok bai nini khunu tokha twlang kha po, hwnkhe tokha ri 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 bo khunu tangwi nai khe tokha ri ri tonglai ma hai wnglai tongo. Chwng tamo ang tini tonglai. Khunu tini ni o salo sejakmani kok ya nangwi ma tongo, rajniti kok ya nangwi ma tongo. Tini, tini Tripura rajyo o Biren, Biren, Biren Dotto. Communist ni prothom neta. Rajtontro, raja tontro no bo bising bising twi Soviet bai Asia, Soviet bai Asia ni riti rok no twi a booklet chikon chikon tubui tini Umakanta school o pori tongnai jara sinai tongnai cherai rok no bo kanmung rwnani chengmani. Aphuru ni simi no chini raja ni birudde bo sanani chengmani. Hwnkhe a jorani je prothom sarini puilani jara sikkhai sikkhito wngnai a sinai nungnai rok se jokhon a montro habwi thangwi bini bokhorok go hapsugwi bukhuk twi nokhorwi thangkha je raja rok chini bai kichu khaiya. Swkang chwng raja no mannani kuno dorkar no kwrwi. Aphuru bwswk amalni chibung phaikha. Haini bagwi Rani Bazar o tam singkhamu? Toma Sardar? Uma Chandra Sardar, bono bui belai khe sak thari o wngkha no Rani Bazar no taoisa chari tisarimani se, boni je thangwi kobogwi naharwi. Ulo khe bini bono kirijagwi, bono hamjagwi, bono nukha khe borom rwmani se, a je dan dokhina, ni kasi humbo, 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 chomo humbo. Abo se ulo khe, o chini omo hai khe je kan montro rwmai rok hai khe sajagwi, Uma Sardar, Rani Bazar o rang cha cha o, julum khlai. Julum khlai. Julum khlai. Hwnkhe o bongso ni borok rok bwswk jora twi buibai konar khaijak khana. Bo se naslijak khana. Tei omo rok bongso rok bo bui thokai chanai. Tei omo hai khe phaikhe phaikhe no chwng chini raja no mwnamwi seligwi thanglai mano. Hwnkhe tabukno chwng omo salai sai mano. Ang bo sai mang raya. Hwnkhe a je itihas o rwgwi phaikhe tei kwbangma tongo, ang tei wasa salai thangya. Tabuk bini achaimani. Birendra Kishore no puila kaisa Radha Kishore bini bupha. Phiyaba Birendra Kishore puila ni bihik Rani Okra. Bo bwsabo twi maya wngwi thwi thaka. Hakhe tai bisa ni ulo kunu kunu Bijabo khe chwng mano je abo buprangjwk bai kaijak thwikha hinwi. Aswk bunda kha abo siya. Hwnkhe abo bo kaisa chwng o yaphang simi kaham khe itihas o swima twiya bai chwng onek bitorko wnglai tongo. Obo da kubui, obo da kubui wnglai tonglaio. Aboni teibo proman khe kai jeta Subrai. Tripur rajani bwslani bumung soi soi bumung khe Subrai. A Subrai rajani bumungno chini borok khoroksa saimanai tong. Trilochon khe jotono sai tongo. A Trilochon bumung khe adopted by the Aryan people. Abo wanjwi rok bai o mokol koltham hwntani borok khe Trilochon hwnta Bangla bai. Mokol koltham mani ka boi sadharon borok hwnkhe mokol kolnwi, kintu jottoni slai bo se buddhi gwnwi tongmani bagwi bono tai kolsa bisi mokol tongo hwnmani. Abono se mokol koltham, hwnkhe Trilochon. A Trilochon hwnkhe se bui o Subrai no khe kok salai. Challenge bo manglai kha. Bono khai thik ma romjak. Mungtwi Mahabharat, ye ko Rajmala ni mungtwi page number mungtwi odhyayo nainai. Right, right. Abono body o manglak. Jara sinai rok to upai kwrwini ma swikha Rajmala thik no, tamo khe ma swibika. Swimani jaga bo tamo, je chaya no wngkhe borok hatai khai sio, je chamano khe borok asa khaiya. Hwnkhe o Subrai rajani bumungno borok upai kwrwi, abo to ma sanai, tolao naidi chikon ta paithana lens bai khe nuknani tan hai ma nwng aswk chikon khe sio. Ullekh thake je hwnwi sio. Je Triloconni asol bumung hwnkhe Subrai hwnwi ma sio. Hai khe romwi mano. Hwnkhe chwng hai saka saka ba oporno borok nuknai ba. Boni bagwi khub carefully oporna nango. Borok kintu no obo abono alka khe simi kubui no ma simi. A kubui no borok chikon khe mokol kwlai jaga sita. Oro masa khe bosor hai asa asa tami lekhi to. Atri hwn sana bagwi. Thik omo hai kheno chini o Birendra Kishore ni bihik bo buko abo thik no gano. Aro Nepal raja ni bwsajwk Koron Duki Devi tamo bini bumung. Hwnkhe bini bai bai bo puila kaijakmani. Abo bwsa bwtwi kwrwini thwi thangkha. Aboni ulo tabuk bini buprangjwk Koron Duki Devi bai kaijakmani hwnkhe bo puila bwsa chwla no achaimani. Bumung khe Soilendra Kishore. Hwnkhe abo thwi thangkha se rok. Hwnkhe agi to raja ni bwsa raja achaikha hwnkhe se puila nang borok naio chwla. Hwnkhe abo kaham kwrwng khe torna nango. Tamni hwnmale bini raja ni ulo tei kaisa raja chanani hwnkhe bini bwsa jodi chwla kwrwi hwnkhe no gorbor wng thango. Aphuru jora ain tongo. Abo khe British rok bai khajak ain. Birendra Kishore bo bwswk wana wanaya, bini bupha Radha Kishore Manikya Sahu ni tei wanamani salo kaisa muktwi thangya. Ani bwsa ba, tamjani bwsani bwsa rwng kota ani suk ba chwla da achaina achailiya, ba chwla da manchina manchiliya. Uttoradhikar ba rina rida malangno malangliya hinwi boso tei wanamani. Hai wngta wngta hai kukumui no sajakai Arundhati Devi sakderi ang. Tabai sata a Soilendra Kishore thwimani pore. Hwnkhe tei sakderi wngma hwnkhe aphuru chini khe tai saimaliya bo. Salbrum brum asini sini tuku musu kwthar khlaiwi bo ama Songotram no suiwi. Je ani tabuk achainai je chwla ba cherai. Bo kaham kwrwng khai achainani wngthun. Ba jesa khe phano chwla bwsa achainani wngthun. 9 mas ni pore karte bole kebo to 9 mas ba 10 mas. Hwnkhe je achaiya sak bo ma hwnkhe thwi mang thwi mang sal brum brum. Salsa khe no bini Arundhati Devi bwsak mane bohok yodranani chengkha. Sak gangya da, bono? Sak gangya. Kokborok bai sana sai tong. Ka ko, Krishna Pokho ta, Shukla Pokhoni Ostomi tithi. Krishna Pokhoni. Lok logo kaham. Tal thwima. Jotono kaham. Hwnkhe no, o salono Mahabharatni Sri Krishna bo achaio Maharaj. Haini bagwino o salno Sri Krishna achaimani ulo hwnkhe Sri Krishna Shukla Pokho Ostomi hwnwi Krishna Shukla tamo kumo? tini Janmashtami, Sri Krishna Janmashtami hwnwi aphuru simi palaijak phaio. Omo haino o sal no tini no sal. Mo hai sal 12 bosoro se guri guri oi waisa musu phaio. O sal phaiya na o jora. 12 bosor guri guri phano phaiya. A 12 bosor guri guri phano abo onek bar guri mani waisa waisa musu phai. Omo hai sal, omo hai tithi logno achainai cherai hwnkhe buini sai bara phan gwnang wngo, buini sai bara sinai nungnai wngo, hayungo sinijago, hayungo bumung kotor wngwi achai, hayung berainai wngo. Hwnkhe kok thaisa bai sanani thangkha hwnkhe nini musuk je achainai bo bir tei bikrom. Mani kha, kha khwnalai sida. Ha, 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 ha. Haikhe ani angsongni bumung ang no pharsinai. Bini bumung sito Bir Bikrom. Bini bisingo Raja Kishore Manikya se Maharaja Bir Bikrom bumungno pharwi kwlango. Haikhe khe tini bo kubuk kubui no a jyotishi ba gonok samani mote no kaisa phano nangya songkha, kubuk kubui no nangkha. Raja hamkrai naikha. O bini rajyono bahai khe chwng sariwi bahai khe develop khlai mani abo bo bini belai khe chaitok langkha. Tini bo hai khe khai kwlang thangmani bagwino chwng swk jora phai mano. Aboni bisingo teibo tongo important. Kephrwi sanani thangkhe abo teibo dorkar bo tongo. Chwng tini tai jora bo kwrwi ang sana muchung phano tai saliya. Tamo hwnba ang tini oro thangkhe khe abo Agartala thangwi aro Tipra Employees Federation wngwi luarijak Agartala Town Hall o 11 ta o aro mangnai. Aro bo ano kok sanani bagwi borok kwcharjak. Ang kotor katina naikha, ani yango juta tongo norok hinwi mas ma tongkha. Hingkhe jokhe tini Maharaj Bir Bikramni bagwi tini sapung sapthari thangnai. Hingkhe ang puila borok kwnwi se hinwi tong tongmani. Jodio ano bo Rajkontai o je dino bazar samung a dino Rajkontai telephone ano salo saoka, ang khai Rajkontai sing hinwi tongo. Hingkhe aro khe ang thangya hinwi tongmani. A simi yang borok thangkha hingkhe ba ang yak kami phaimani jora. Oi ko Binal song. Hingkhe nini ya kori sub ZDO, hingkhe sub zonal ni chairman Dinesh songrok. Borok pas soi jona thangwi. Jokhon sakha hingkhe ang na hinwi maliya. Ka nang le omo hai kok joto jona tinani nango. Hingkhe kok rikhipkha, aro ang ma phainai. Ang jesa khe aro 2ta ni swkang ma sok phainai. Hingkhe chini chairman bo phainai wngkha na belai. Paithago ang omono tini no sal, bini tini ni hai kwthar salo ang kok satanai. Haising to chini Minal songno sakha, chini takhuk. Hatwi kaimani no sokormani theke chengwi. Hatwi kaimani chini borok ni nadi nogo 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 phatwi tongo. Abo a phatwi ni yarwng no tamo jani mulyaban manwi rok manthogo. He? Maya manu ni sawi thong bai. Ka abono se sokormani ni buddhi khlaiwi. Jotono phuchari sap kakkari riya. Phatwi thong. Yaphang suma nunggu. Amo hai korte korte abo garani sache na rubber phaijao ka. Je rubber no khlai twi motor khlai ma akai o rubber bai bwswk jora twi borok bangsi man, bwswk jora twi aji man. Abo kubu kubu ubo wngkha rubber khai sini chwng bol phali chamani se. Jokhon sorkar borokno push khlai jor jabardast khlai khlai dini yaphar ka bo soro khai dalan twi sawi gari gora maligwi tabuk bohok katla no. Obono bo sanani cheng cheng jao kha. Tamo hwnmale khetao to rubber wng thaya. Mura hwn bisi hamo. Nugui ri kha je Tiprasa rok rubber ni buti bai bara tok khai ta ta khai jao kha. Bo rang kha khe bini bwsarok photo bo pornai. Tebo sikhi tongnai, tebo naituknai, tebo choba kwrak nai. Oro chwng oro ma tongya wngnai, tong durgoto tongo. O ma rubber kai khe watwi phaiya. Rubber kai khe ruk phaio. Toksa susi bai ra bwlai hinwi tongwi tongkha. Toksa susi bai ra. He? Omo hai gothe gothe, pothe pothe, borok bangma jati jati hai, jono sokmani bagwi policy nakha. Kintu samungo phunugwi maya. Kisa nari phano abo thwngkha twi abo borok kusuli ma tongo. At present, tabuk hai tamo jao kha, bisi baluk ya hwnwi. Drug addiction wnglaimani hwnwi. Thao kha. Bwskango yango Hajamara o lama kakhwlai. Ang YouTube o nugo. Mohanpurni wanjwi khoroktham bung bwsa jotono sajak. Jeswk phano complain khaidi thanani police station sadi borok romo tai bini phiyok rwo. Borok bo haino haino phalwi tongo. Mangna khe borok khe aram kahar hwnwi mangna hwnwi poriskar sala. O Sanjit bini mung chini chini. Bono. Omo wngkha bongni ekta pre-plan. Ekta abono tamo chini no bisi khlaina thangtiri, are cherai rok tam siba bonai bo thango kisa kwsarwi. Tamo boni bo bangwi tongkha. Ha? Nwng abo kuno din aphuru oi kuno chini ono hinwi maya abo bini bwskango. Ekta borok abo phalnai borok ba rang ni se dorkar. Abo hai khe chini bangse aswk baya ko bono ta kintu aram bo tong boni bo bangwi tongkha. Ei je drug addiction, chwng naitugwi nai naikha sai mankha je kwbangma drug addicted borok no jekhane tong phaio, camp khlaiwi ba jekhane borokni a jaga rogo doctor rokni report tamo sa, suru drug addiction bai borok bwthangwi ya, HIV positive manjakmani. Tamni HIV positive wng? Karon a drug chanai rok borok ni injection syringe, bo je kaisa rwui tei kaisa no kwtal painani moto bini soksom kwrwi. A bichina painai se rang kwrwi, buini rubber sheet khogwi ma phai, buini pun khogwi ma phai, buini nogo swi bahawi ma phai obo. Karon abo duaisa nakha khe bo kobor wng thanai. Maya hwnkhe kasa phano bo thwina phano raji tongo. To bo jesa phano bo abo buini rang khogwi phano manwi khogwi phano bo abo phalwi chanani chesta khainai. Hai khe bo bo rang bohok bo tala bohok phano tang thanai. Hai khe lele bohok lim. Hwnkhe ba a obab ni karone a siring kosongno ang rimani pore ulta khe bo abo suri sikai kha, bo bo sabo kha, ani siring jodi HIV wng tong kha, hwnkhe ani HIV ni rasa a siring to ani sabo. Gaba hai kheno HIV positive bini aro, bini aro bangsugwi thangkha. Sudu drug chanai rok siring bwthang tongliya. Tabuk bai hospital o jara kwlai tongnai, borokno aro bo mantang tongbaikha. Bono hare hospital o simi tongjak liya. School, college, university o porinai rok porjonto tabuk HIV positive manjaknani chengwi tongkha. Tar mane chwng kaisa komornani bwkha thang tongkha. Mo daidoro nangwi tongkha. Obono chwng ma kapirinai, thaichung samani hai. O kokno jagai jagai, kami kami, nokbrum brum chwng pihorna nangnai, sana nangnai. Chwng jara sikla phan borok kwrak khe bachana nangnai. Haya kai chini thinang mwnagwi thangnai. O kokno ang kisa kok samung jotono tinini Maharaja Bir Bikram achaimani salno rwgwi kha kuplung hambai tei khulumung yapharo ani kokno.